Assalamu alaikum. Ye rais wahe daula Azali Assoumani hafanya ziara ye mfumne inu tarehi 19 ya mai, harumwa ye lapitali ya Samba, lapitali ikao itayarishiwa ili ulahiki owandru ikao ndo wazingarwa ne lebungu la Covid-19. Zinu ngazindjiyao harumwa okade wahe juhudi ya uka karibu ne maraya harumwa mbwana hama nda inu. Riono uka rangu owade unu udhuhiri, eze jitihadi kazitsurantsishiha, wakati ikao ndrongoo zindji zifanyishiha hata uhundra pvanu, mwengoni mwa izo nde makungumanyo neze komite ikao zihantsiwa ili uwana na utunda na uona inamna ya ugabili mbwana hama nda inu ikao harumwa ye dunia yontsi pia isa iyenea. Inu nde mana ikao ye mfumne inu, ye rais wahe daula haudungana na ye waziri wahe unono, Bibi Loub Yakouti, na ye waziri wahe ankiba, ikao nde ulona ushangirizi wahe mbwana ya uwana ne Covid-19, Houmed Msaidié, wafanya ziara zinu harumwa ye lapitali ya Samba ili udjionea, sha haswa ye rais wahe daula hakandza kurubiye owandru ikao ndo wafanyao hazi harumwa ye lapitali inu ili uwashangiria na uwaonesa ula mko karibu nao, ha uwapvesheleya marahaba harumwa ye jitihadi ne mbwana ikao ndo walio nayo. Inu ngiyo wadjibu hatru dju, corona riwane naye ha nvu. Naritsizirenge ha wangu. Corona ni pvwene shari shahaho, wade ntsu udjuwa dalao. Mbiyo zahe matwabibu, wemi waripvesenuwo. Na nyaswiya warinikazo. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Hangandje ritsinikane mihono, mahadisi djipve pvandza la metera. Tsisamwe tsikohowe usoni mwe mwananyuho, ndo nyaswiya ranikiwazo. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Mihono narihose ha daima, mutsanyiho bangazo la mundziani. Wedjiwona mlemevu, baki hodahoni haho. Ndo nyaswiya ranikiwazo. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Corona, le Caravage de Dieu commence à frapper. Inu ngiyo wadjibu hatru dju, corona riwane naye ha nvu. Naritsizirenge ha wangu. Corona ni pvwene shari shahaho, wade ntsu udjuwa dalao. Mbiyo zahe matwabibu, wemi waripvesenuwo. Na nyaswiya warinikazo. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Hangandje ritsinikane mihono, mahadisi djipve pvandza la metera. Tsisamwe tsikohowe usoni mwe mwananyuho, ndo nyaswiya ranikiwazo. Aye, holambe, corona rimshinde, Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Mihono narihose ha daima, mutsanyiho bangazo la mundziani. Wedjiwona mlemevu, baki ho dahoni haho. Ndo nyaswiya, ranikiwazo. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Corona, le Caravage de Dieu commence à frapper. Inu ngiyo wadjibu hatru dju, corona riwane naye ha nvu. Naritsizirenge ha wangu. Corona ni kwene sharisha haho. Wade ntso udjuwa dalau. Mbiyo zahe matwabibu, wemi waripvese nuwo. Na nyaswiya, warinikazo. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Hangandje ritsinikane mihono, mahadisi djibe pandza la metera. Tsisamwe tsikohowe usoni mwe mwananyuho. Ndo nyaswiya, ranikiwazo. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Mihono narihose ha daima, mutsanyiho bangazo la mundziani. Wedjiwona mlemevu, baki ho dahoni haho. Ndo nyaswiya, ranikiwazo. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Corona, le Caravage de Dieu commence à frapper. Inu ngiyo wadjibu hatru dju, corona riwane naye ha nvu. Naritsizirenge ha wangu. Corona ni kwene sharisha haho. Wade ntso udjuwa dalau. Mbiyo zahe matwabibu, wemi waripvese nuwo. Na nyaswiya, warinikazo. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Hangandje ritsinikane mihono, mahadisi djibe pandza la metera. Tsisamwe tsikohowe usoni mwe mwananyuho. Ndo nyaswiya, ranikiwazo. Haye holambe, corona rimshinde. Mwanadamu djihifadhwi. Me permet de donner du courage. Et vraiment pour ça, au nom de l'ensemble du personnel, je tiens à vous remercier. Et bien évidemment, je tiens à souligner votre investissement personnel qui, jour après jour, permet aussi à ce que l'on puisse s'organiser et avancer au travers de ces difficultés qu'on traverse, mais avec un cap et avec le soutien que vous nous apportez. Vraiment, Excellence, Monsieur le Président, merci. Ndani ndo kaya ntsi nde ziara za handani. Riona na wakati le bala ladjiri, rishiona ka ngarirenge lapitali inu, ikaye inu yambwao isolement. Ni ndo wandru wadjoka ngwao wade. Ridja hunu, wakati raka uhantsi zana, ridja rivisite rangalia. Apvaha tsika hudja ndje nione hele hazidji. Pvenge ha Mngu na mtrume, e makalima, ntsushinda na parisa, namna ushinda nipveshele marahaba, niferesheye wandru wafanya hazi pvanu. Yapvo katsa pvanu wandru wafanya hazi pvanu, ngwahipvendza wo Nicolas, no wandru wahe walo pvadzima, sha pvo ngapvo walo hodju tsena, apvo waziri Msaidie, wo waziri Madame Yakuti, heli wadjitolea harumwa ze ndrongoo zinu. Ngwahipvendza mdungu nyontsi pia karwe hantsi mipango ya hwendesa ani ya wana no wade unu, ngapvo comité interministériel, ngapvo na comité de coordination. E comité yo mwono kanyo na sous-comité de coordination zifanyo hazi. Pvenge inde shabaha sha wapveshela marahaba, ndini wafereshe, akaya tselewa. Ka e hazi inu ngwaifanya uka inu hazi yahao. Mengoni mwa msomo muhuu ra usoma harumwa e tabu inu, ndo ukaya mndru aono ka wa Komori, wo udjua udjitolea he faida yahatru sontsi pia. Pvenge kapvatsi zindza hamba tsi ndo ka marahaba mendji. Nyontsi pia, wandru ambao personnel soignant, wao nde madoktera, nde ma infirmier, nde ma soignant. Hata sisi raka udja rivisite, tsena sidekini. Pvenge marahaba mendji. Mwenyezi Mungu ngudjo mnikani ye ntsida ne djitihadi. Ha hale tso pvanu, djeronane, Rabbi, alhamdulillahi Rabbil alamin. Hama lelo ngazo hamba kairi zinu ana zindrwadji, hauka zipviri ha wangu. Ka Mwenyezi Mungu pveho, emabayahi, hizo rafanya sisi mweshelee. Wale katsaha mndru shawiri, she upveha heli yandzao. Basi haini hili la hadja, Wakomori wamba uka kairi zinu ana zindrwadji. Mwono ka alhamdulillah. Heli zadjiri harumwa e dunia pia tsi sawa na hunu. Mwono djitihadi mwaifanya. Kandru wandjo lapitali alhamdulillah. Tsende tsi wono mzade ulo yapvo hadjibiwa no rondo. Hamswifuni, hamfereshiani, hambeshani marahaba. Hamwambiani dua hazi mfanyao, ngudjo pvona yende zahe tsi ndayi bahi. Sha ngapvo waseroni wade unu wapvona, wenda zao. Ngapvo na wapara telefoni na walaulia, mndru na waone tsende kamngwapvendza. Pvenge yapvo rifanya eza lazimu, yapvo na rikazane. Waka, pvo zafanya zinu zarifanya, yapvo lazima rikazane tsena, karidjo shinda riwaswili. Izo nomba Mungu, ndo ka Mungu adjaaliye, ne marahaba inu tsike Fatiha bahi, sha pvake mnadjibu eka mngwapvendza. Inshallah. Inshallah, inshallah. Mungu, Mungu. Mzee ratali rione, namna karina ushinda rilipve, Mwenyezi Mungu ndo djo mlipvani. Sha sisi ndo onesa ukaya ridjibiwa nizo mwafanya, ngarongoa Mungu ka mngwapvendza shida zimkinihe. Sha inu wakati ngona za ndrongoo zahao ngamzidjuao. Sha tsikandza nimwambe nuka heli mwakazana mwendao na mwendelee. Ba Mungu tsi dhwalimu, udja rilipvani ukasi ka mngwapvendza. Yapvo, nifereshe wapvona warohe ka mngwapvendza. Walo yapvo rombe dua Mwenyezi Mungu adjaanlie wapvone. Sha wawenda zao. Lazima rite Fatiha, Mwenyezi Mungu yawarehemu ka mngwapvendze. Si rabaki yarinike unono na husnul khatima ka mngwapvendze. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين. آمين. الله كافي، بسم الله كافي. آمين. اللهم رب الناس، أذهب البأس، اشف أنت شافي. آمين. وعاف أنت المعافي. لا شفاء إلا شفاؤك. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم. آمين. وعافهم واعف عنهم. آمين. وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. الحمد لله. Inu ngiyo wadjibu hatru dju, corona riwane naye ha nvu. Naritsizirenge ha wangu. Baanda ye ziara yazifanya harumwa ye lapitali ya Samba, rizidungu, ili ushukuriya na upvesheleya marahaba wandru ikao ndo wafanyao hazi harumwa ye lapitali inu, Rais Azali Assoumani kadjabaki yapvo sha haono aula ohenda hunu Gazcom, mahalani ikao nde ye gaz hau ye oxygène irumishihao harumwa mbwana hama nda inu wakati ikao o utadjifu nguo mwindji halisi, yadjioneye uka kapvatsi taabu zidjo parihaniha harumwa mva hama nda unu wakati hama ndo. Naritsizirenge ha wangu. Korona ni pvwene shari shahaho. Wade ntso udjuwa dalao. Mbiyo zahe matwabibu, wemi waripvese nuwo. Na nyaswiya, warinikazo. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Hangandje ritsinikane mihono, mahadisi djipve pvandza la metera. Tsisamwa tsikohowe usoni mwe mwananyuho, ndo nyaswiya ranikiwazo. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Mihono narihoseha daima, mutsanyiho bangazo la mundziyani. Wedjiwona mlemevu, baki ho dahoni haho. Ndo nyaswiya ranikiwazo. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Korona. Naritsizirenge ha wangu. Korona ni pvwene shari shahaho. Wade ntso udjuwa dalao. Mbiyo zahe matwabibu, wemi waripvese nuwo. Na nyaswiya, warinikazo. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Hangandje ritsinikane mihono, mahadisi djipve pvandza la metera. Tsisamwa tsikohowe usoni mwe mwananyuho, ndo nyaswiya ranikiwazo. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Mihono narihoseha daima, mutsanyiho bangazo la mundziyani. Wedjiwona mlemevu, baki ho dahoni haho. Ndo nyaswiya ranikiwazo. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Korona. Naritsizirenge ha wangu. Korona ni pvwene shari shahaho. Wade ntso udjuwa dalao. Mbiyo zahe matwabibu, wemi waripvese nuwo. Na nyaswiya, warinikazo. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Aye, holambe, korona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi owasaya. Hangandje ritsinikane mihono, mahadisi djipve pvandza la metera. Tsisamwa tsikohowe usoni mwe mwananyuho, ndo nyaswiya ranikiwazo. Aye, holambe, rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Mihono narihose ha daima, mutsanyiho bangazo la mundziani. Wedjiwona mlemevu, baki ho dahoni haho. Ndo nyaswiya, ranikiwazo. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Corona. Naritsizirenge ha wangu. Corona ni pvwene sharisha haho. Wade ntsu udjuwa dalau. Mbiyo zahe matwabibu, wemi waripvese nuwo. Na nyaswiya, warinikazo. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu djihifadhwi, uhifadhwi o wasaya. Hanga ndje ritsinikane mihono. Kwa leo rilaike raisi Azali Assoumani akaudja yaone ze hazi zifanyishihao nu Gazcom, zahusu ila oxygène. E muhimu yahe mfikiri yadje yarambuwe e namna hazi zifanyishihao na zila taabu idjo kiri rihundre harumwa wakati unu wa e crise ya e covid. Ehula wanane gazi mlo nayo, idjo shinda isufiza harumwa zazi pvondwa mwana ikao nu wade rilo nuwe makati. Ewa, upande wa, ardjo amba ila capacité, ila hushinda upvihe gaz uyo, karitsina taabu. Uka shombo wisho shipangiha, ha ufanya upviha gaz nyindji. E taabu yo djo ka ha ndrongoo zindrwadjina, ukaya e gaz yandzo itolwa harumwa falasika, ze falasika zinu zitsambaziwa harumwa entsi, wenda Ndzuwani, na Mwali, na hunu Ngazidja. Apvo nge ze falasika ngizo muhimu sawa ne gaz. Uka kagasina gaz karitsina falasika, yo djo kiri wake mba taabu yapvo. Zadungapvo inu izini zinu machine, sha sisi ridjipanga ukaya watsike taabu, ndrongoo zahusu pièces détachées na izo pia, rizitsimanke, halafu ngarifanyo djitihadi yahatru kawaida ya usana ridjibu e wadjibu inu ya e crise inu. Ho upande wa e production wiyo, kaidjako bidi rikane taabu, e capacité iyo ngedjo tosha, sha nge lazimu ze mpande pia zangaliwa, ili ze ndrongoo zende ndro. Taabu hindri ni mlo nazo ikao zi ambiya raisi wa daula, uka inu société, lazima wakati yo djo kana mna mushkili, Gazcom ngwaona problème hindri ni. Non, wakati unu karitsina taabu. E taabu iliyo ndo uka pvanu e crise inu kapvatsi mndru adjo paro shinda yadjuwe ka ngedjo hudja. Wangu sisi ridjipanga ha e kawaida ye hazi. Na leo ye hazi hiyendjeza, na e namna yendjeza tsena tsi mbapvi ntiti, na zila ndrongoo za haraka, haraka, haraka. Mana e taabu ya e hazi zatru zinu, mbukaji upanga hata hali. Karina udjuwa maudu, wandru wadjo ko lopitali wangapvi, wade wadjo ko kanuwo hindri. Pvanu tsi nde crise iyo, tsi nde covid bahi sha, pvahiya ze accident, pvahiya ndrongoo zindji ikao zodjo tsongeza taabu sha, sisi rika ridjipanga e kawaida, mana rizoweya iyo rangu hale rifanyo hazi inu. Sha uliho eza hadja zinu, apvo nge lazimu wandru wadjipange zaidi, eshelea zidjo usoni. Iyo zahe matwabibu, wemi waripvese na nyaswiya, warinikazo. Aye, holambe, corona rimshinde, mwanadamu dji. Ridungu ukamilifu wahe ziara za Rais Azali Assoumani, yazifanya pvwadzima na Bibi Loubiakout na Waziri Houmed Msaidié, harumwa ye lapitali ya Samba, mahalani ikao ndo yatayarishiwa ili ulahiki owandru ikao ndo wazingarwa ne libungu la Covid-19. Wajau hafanya ziara hunu Gazcom ili uona eka kapvatsi taabu itsoka yontsi uhusu ye oxygène iko urumishiha ha wakati hama nda unu, ili watsudjopvira taabu, hauka unu wakati wandru wahutadjiyao oxygène na ndrongoo hama nda zinu. Zinu ngazindjiyao harumwa o nkade wahe raisi wahe daula, ha ushangiriya na uka karibu ne maraya harumwa mbwana hama nda inu, sha wajau, ha ushukuriya o wandru ikao ndo wahimiliya mbwana hama nda inu, haswa o wandru wafanyao hazi harumwa ye lapitali ya Samba. Naritsizirenge ha wangu. Bonsoir et merci d'être avec nous pour cette édition. Au sommaire, visite du président de la République, Azali Assoumani, ce mardi à l'hôpital